Sexta parte de Tarde. Capítulo 51. Espera y alegría frente al mar. Habían pasado ya 2 meses y medio desde que Rebeca y Sarocha se habían mudado definitivamente a la casa de Pattaya. Cada día parecía reafirmar que habían tomado la decisión correcta. La brisa marina entraba por los ventanales abiertos, el sonido de las olas llenaba la casa con una calma que ningún ruido de ciudad podría perturbar, y el cielo, siempre despejado, ofrecía un espectáculo diario de colores que se reflejaban en la arena y el agua. Rebeca estaba en su último mes de embarazo. La panza redondeada y la forma en que caminaba despacio, con pasos medidos por la seguridad de su hija, recordaban a Sarocha lo frágil y preciosa que era en cada momento. Sin embargo, la emoción superaba cualquier preocupación. Por fin, en pocas semanas, conocerían a su pequeña princesa. Cada patadita de la bebé era un recordatorio de la vida nueva que venía en camino. «No puedo creer que ya falte tan poco», dijo Rebeca, apoyando su mano sobre la panza y dejando que la otra descansara sobre el brazo de Sarocha mientras ambas miraban el mar desde la terraza. «Me siento tan llena de miedo, de emoción, de amor». Sarocha la abrazó por detrás, apoyando la barbilla sobre su hombro y respirando el mismo aire salado. «Yo también, amor», susurró. «Todo lo que hemos pasado nos ha traído hasta aquí, a este momento, a este lugar, a nuestra hija». Nam no dejaba de estar pendiente. Sus llamadas diarias eran una constante fuente de apoyo y alegría. Cada visita era un recordatorio de que la familia y la amistad seguían presentes, aún a kilómetros de distancia en Bangkok. Durante la última semana, Nam había venido a traerle regalos a la pequeña. Toques finales para el cuarto y sobre todo su risa contagiosa que llenaba la casa de energía positiva. Aquella tarde, Sarocha preparó una merienda ligera para ambas en la terraza. Frutas tropicales recién cortadas, jugos naturales y un pastel pequeño que habían comprado en el pueblo. Se sentaron con las piernas colgando sobre la baranda, dejando que la brisa marina acariciara sus rostros mientras el sol comenzaba a descender lentamente, tiñendo el cielo de tonos rosas y dorados. «¿Recuerdas cómo lo decidimos?», preguntó Rebeca con una sonrisa nostálgica, acariciando suavemente su vientre. «Song me encantó desde el primer momento que lo mencionaste. Tenías esa idea y yo solo pude decir, sí, es perfecto». Sarocha rió apretando suavemente la mano de Rebeca. Fue instantáneo. Sentí que era el nombre que debía llevar nuestra hija, que encajaba con todo lo que queríamos darle. Luz, fuerza, alegría y un poquito de magia como este lugar. «Es hermoso», dijo Rebeca, apoyando su cabeza en el hombro de Sarocha. «Me siento tan afortunada de que nuestra hija tenga este inicio, con esta calma, con nosotros y este hogar frente al mar». Sarocha la abrazó con ternura, dejando que sus dedos recorrieran suavemente la curva de la panza. «Song crecerá rodeada de todo lo que soñamos para ella. Sin miedo, con libertad, con amor y con nosotras para acompañarla en cada paso». Pasaron el resto de la tarde caminando lentamente por la orilla, con los pies hundiéndose en la arena húmeda, recogiendo conchas y riendo por pequeñas tonterías. Hablaban de cómo querían que fuera la infancia de su hija. Tardes en la playa, juegos bajo el sol, cuentos frente a la terraza iluminada por la luz del atardecer. Cada palabra, cada gesto, reforzaba la idea de que aquel lugar no era solo un refugio temporal, sino el hogar que querían construir. Sarocha se detuvo un momento y tomó ambas manos de Rebeca. «Quiero que cada paso de Song esté lleno de libertad y amor, que nunca sienta miedo ni inseguridad. Este lugar, nuestra casa frente al mar, es solo el comienzo». Rebeca cerró los ojos, dejando que el murmullo de las olas y la calidez de Sarocha la llenaran de paz. «Saro, esto es más de lo que podía soñar», susurró. «No puedo esperar a verla, a abrazarla, a enseñarle todo lo que el mar y la vida tienen para ofrecer». Esa noche, mientras la brisa marina llenaba la habitación y el murmullo constante de las olas arrullaba sus pensamientos, ambas se recostaron juntas, imaginando cómo sería el primer llanto de su hija, la primera vez que la abrazarían y el olor a recién nacida que llenaría cada rincón de la casa. La luz de la luna iluminaba suavemente la habitación, dibujando sombras que parecían bailar sobre las paredes,
No puedo esperar más, susurró Rebeca con los ojos cerrados. Quiero conocerla ya. Pronto, amor. Muy pronto, respondió Sarocha, rozando sus labios contra la frente de Rebeca. Y será perfecto porque llegará a un mundo lleno de amor. Antes de dormir recordaron las primeras visitas de Nam, y los días que habían pasado juntas decorando la habitación de la bebé, eligiendo los muebles, los juguetes y los colores de las paredes. Cada detalle les parecía ahora más significativo, como si todo el esfuerzo y cuidado del mundo se hubiera concentrado en ese momento y en ese lugar. Mientras la noche caía y las estrellas comenzaban a brillar sobre el mar, la tranquilidad de la casa, la cercanía de su amor y la expectativa de Song llenaban cada espacio. Por primera vez desde hacía mucho tiempo, Rebeca y Sarocha sintieron que no solo estaban esperando a su hija, estaban viviendo plenamente, en paz y frente al mar, disfrutando de cada momento antes de que sus vidas cambiaran para siempre. Las olas rompían suavemente, y el aroma salado del mar parecía prometerles que todo estaba bien, que habían encontrado su lugar en el mundo y que nada podría arrebatarles la felicidad que tanto habían esperado. Entre caricias, risas suaves y silencios, llenos de amor, Sarocha y Rebeca cerraron los ojos, seguras de que la llegada de Song marcaría el inicio de una vida aún más plena y feliz frente al mar. Capítulo 52. Bienvenida a Song. La madrugada llegó con un cielo despejado y una brisa suave que se colaba por los ventanales de la casa frente al mar. El sonido constante de las olas, que había sido testigo de tantas conversaciones, risas y momentos de calma, ahora parecía contener un latido propio, como si el mar mismo esperara con ellas. Cada ola que rompía en la orilla parecía acompañar los latidos del corazón de Rebeca, marcando el inicio de una nueva vida. Rebeca despertó con un ligero dolor que le recorrió la espalda y el abdomen. Supo de inmediato que era el momento. Sarocha estaba a su lado en un instante, con la calma absoluta que contrastaba con la emoción que inundaba cada fibra de su cuerpo. «Amor», susurró Sarocha tomando sus manos entre las suyas. «Todo está bien. Vamos a la clínica, nuestra hija nos espera». Respirando profundo, Rebeca se apoyó en Sarocha mientras se dirigían hacia el auto. Cada ola que golpeaba la orilla parecía acompañar su respiración, llenando el camino de serenidad. Sarocha había coordinado todo: el traslado, la habitación preparada en la clínica, y su amigo ginecólogo, de total confianza, ya estaba listo para recibirlas. Tanom las acompañaba discretamente, asegurando que todo transcurriera sin interrupciones ni preocupaciones. Al llegar, el ambiente de la clínica estaba impregnado de calma y profesionalismo. El médico la recibió con una sonrisa cálida, saludando a Sarocha con un gesto de complicidad. Conocía la historia y la importancia de este momento para ambas. «Bienvenidas, todo está preparado», dijo tranquilizando a Rebeca. «Vamos a recibir a Song con toda la seguridad y cuidado que merecen». El parto comenzó. Cada contracción fue acompañada por la voz serena de Sarocha, susurrando palabras de aliento, acariciando la espalda de Rebeca y recordándole que cada esfuerzo las acercaba a su hija. La luz tenue de la clínica se mezclaba con los recuerdos de la brisa marina y el sonido lejano de las olas, como un hilo de hogar que las conectaba a la tranquilidad de su casa frente al mar. «Respira, amor», decía Sarocha. «Estoy aquí. Song nos está esperando». El tiempo parecía dilatarse mientras el trabajo de parto avanzaba. Sarocha se mantenía junto a Rebeca, acariciando su frente y entrelazando sus dedos, transmitiéndole confianza y amor. El médico guiaba cada paso, asegurándose de que todo fuera seguro, mientras ellas compartían miradas de complicidad y sonrisas entre lágrimas. Cada sonido, cada movimiento, estaba impregnado de una emoción que parecía flotar en el aire. Horas más tarde, un llanto rompió el silencio. Song había llegado. La emoción llenó la sala. Las lágrimas corrieron por las mejillas de ambas. Sarocha sostuvo a su hija con delicadeza, mientras Rebeca, con el corazón desbordado, tocaba su cabecita y sentía la fragilidad y perfección de aquel pequeño ser. «Es perfecta», susurró Sarocha con voz temblorosa. «Nuestra pequeña Song». Cuando Sarocha acercó a Song al pecho de Rebeca, el amor que inundó la habitación superó cualquier expectativa. El olor a recién nacida,
Su respiración pausada y su piel delicada llenaron el lugar de calidez y felicidad. Cada gesto, cada movimiento, parecía estar suspendido en el tiempo, marcando el inicio de una vida plena y protegida. «Hola, mi amor», murmuró Rebeca. «Soy tu mamá, y te he esperado tanto». Sarocha se inclinó hacia Rebeca, tocando sus frentes y compartiendo el llanto contenido. Todo lo vivido, cada miedo y cada lucha, se transformaba en amor y certeza. «Este es nuestro hogar, Becca», susurró Sarocha. «Frente al mar, aunque ahora estemos aquí. Seguras. Con amor. Aquí nada podrá tocarnos». Song cerró los ojos, acurrucada entre sus madres, mientras ellas sentían una paz absoluta. Cada respiración compartida confirmaba que habían creado un refugio que daba vida a su hija, y un espacio seguro donde podrían vivir plenamente sin miedo. Durante las horas siguientes, la clínica se convirtió en un pequeño santuario de calma. Rebeca y Sarocha compartieron los primeros abrazos prolongados, descubriendo cada gesto de su hija. Sus manitas diminutas, los ojitos que parpadeaban con curiosidad y ese olor a recién nacida que impregnaba el aire. Cada sonrisa y cada suspiro de Song era un recordatorio tangible de su amor y su nueva vida frente al mar. Sarocha se turnaba con Rebeca para acunar a la bebé, alimentarla y hablarle con dulzura, contando historias de la playa, de la brisa que acariciaría su cabello cada mañana, y de todos los días felices que les esperaban. Cada toque, cada palabra, era una promesa de cuidado y protección. El sonido lejano del mar se colaba por las ventanas abiertas, como si la naturaleza celebrara la llegada de Song junto a ellas. Cuando la tarde comenzó a iluminar la clínica con su luz dorada, ambas se miraron a los ojos, comprendiendo que aquel instante marcaba un antes y un después en sus vidas. Nada ni nadie podría borrar la emoción que las unía, ni la certeza de que juntas habían creado un hogar lleno de amor, aunque aún estuvieran físicamente fuera de su casa frente al mar. 2 días después, ya de regreso en la casa, Sarocha y Rebeca recostaron a Song entre ellas, envueltas en mantas suaves. Sus manos se entrelazaban sobre la pequeña, y el mar, testigo constante de sus vidas, seguía rompiendo en la orilla, celebrando la llegada de una nueva vida. «Te amo tanto, Saro», susurró Rebeca, mientras un hilo de lágrimas recorría su mejilla. «Gracias por todo. Por nosotras, por Song, por esta vida». «Y yo a ti», respondió Sarocha. «Siempre. Nada nos separará. Nada podrá tocarnos aquí. Este lugar, esta vida, es solo nuestra. Y ahora Song también pertenece a este hogar, a este mar, a este amor que creamos juntas». El sol comenzó a elevarse sobre Pattaya, tiñendo el cielo de dorados y naranjas, mientras las olas brillaban a lo lejos. Era un amanecer nuevo, un inicio de vida pleno y lleno de promesas, donde 3 corazones, unidos por la sangre y el amor, descubrían por primera vez la intensidad de la felicidad absoluta frente al mar. Más tarde, con la luz del día filtrándose por la casa, Sarocha preparó un pequeño desayuno para ambas, mientras Rebeca permanecía en la terraza con Song en brazos. Cada bocado, cada sorbo de té, parecía llenarse de la paz y el amor que la rodeaba. La brisa marina acariciaba sus rostros y cada mirada reforzaba la certeza de que habían encontrado su lugar en el mundo. Un hogar seguro, pleno y lleno de amor, donde cada día sería un regalo para las 3. Capítulo 53. Primeros días de Song, frente al mar. Habían pasado ya 2 días desde que Sarocha y Rebeca regresaron a la casa frente al mar con Song desde la clínica. La pequeña dormía plácidamente en los brazos de su madre, envuelta en una manta suave, mientras la brisa marina acariciaba sus cabellos finos. Cada soplo de aire traía consigo el aroma a sal y a flores tropicales que llenaba la casa, mezclándose con el olor delicado a recién nacida de Song, creando un ambiente de calma, armonía y felicidad contenida. «Mira, Saro», susurró Rebeca apoyando la cabeza de la bebé contra su pecho. «Aquí estamos, las 3 en nuestro hogar. Finalmente». Sarocha sonrió acariciando la espalda de su pareja y observando cada detalle. La luz que entraba por los ventanales, el sonido del mar rompiendo suavemente en la orilla, la suave vibración de las olas y la expresión de paz en el rostro de ambas.
Sí, todo lo que hemos soñado está aquí, respondió. Nuestro refugio, frente al mar, ahora con Song. Durante estos 2 días la rutina de la casa se había llenado de momentos que parecían eternos y mágicos. Las primeras tomas de lactancia, donde Rebeca aprendía a sincronizar sus movimientos con los de su hija. Los baños suaves en la pequeña tina preparada con delicadeza. Y los paseos cortos por la terraza mientras la brisa acariciaba sus mejillas y los rayos del sol iluminaban suavemente la piel de Song. Cada gesto de la bebé, desde los parpadeos curiosos hasta los leves movimientos de sus manos, parecía grabar un recuerdo indeleble en el corazón de sus madres, recordándoles el milagro de la vida y la responsabilidad y alegría que traía consigo. Saro, cada vez que la abrazo siento que el mundo puede esperar, susurró Rebeca una tarde mientras acunaba a Song. Nada importa más que esto. Nada en absoluto. Yo también lo siento, respondió Sarocha, recostando su frente contra la de Rebeca. Cada ola allá afuera, cada viento que entra. Parece susurrarnos que estamos exactamente donde debemos estar. Nuestro hogar, nuestra familia. Nuestra hija. Las noches fueron un descubrimiento continuo. Aunque algunas se llenaron de llantos, inquietud y pequeñas crisis que las hicieron preguntarse si lo estaban haciendo bien, ambas aprendieron a sincronizarse con los ritmos de la bebé. Cada cambio de pañal, cada toma nocturna, se convirtió en un ritual de cuidado y ternura. La luna brillaba sobre el mar, bañando la terraza y entrando por los ventanales abiertos, mientras Sarocha y Rebeca compartían miradas cómplices y caricias tranquilizadoras, sintiendo que el hogar seguro y lleno de amor nunca había sido tan tangible. Cada sonido de la casa, cada respiración de Song, parecía formar parte de una sinfonía perfecta. Durante la mañana Rebeca se sentaba con Song sobre el pecho, observando cómo sus manos pequeñas tocaban la piel de su madre, mientras Sarocha preparaba el desayuno y dejaba escapar sonrisas que llenaban la cocina y la terraza de luz. Las conversaciones se mezclaban con risas y murmullos hacia la bebé, como si quisieran que su pequeña conociera ya el ritmo y la calidez de la familia que la esperaba. El fin de semana siguiente, un coche apareció en la entrada, y con él, Nam, ansiosa y emocionada por conocer a la pequeña Song. Sus ojos brillaban mientras recorría la terraza, respirando la brisa marina. «Hola, mis chicas», exclamó, abrazando primero a Sarocha y luego a Rebeca. «No puedo creer que esté aquí y que finalmente pueda conocer a Song». Rebeca sonrió, sosteniendo a su hija con cuidado para que Nam pudiera verla sin sobresaltos. «Nam, te presento a Song», dijo con voz emocionada. «Nuestra pequeña princesa, la que esperábamos con tantas ganas». Nam se inclinó, admirando a la bebé con una mezcla de ternura y asombro. Sus dedos rozaron suavemente la mano diminuta de Song, y sus ojos se llenaron de lágrimas de felicidad. «Es perfecta», susurró. «Tiene la luz de ustedes dos y esa calma del mar». Pasaron la mañana entre risas, historias y fotografías, compartiendo el almuerzo en la terraza mientras el sol iluminaba cada rincón de la casa y las olas rompían a lo lejos. Nam escuchaba fascinada los relatos de Sarocha y Rebeca sobre los días previos al parto, los preparativos y estos primeros días en casa con Song. Las risas de las 3 mujeres, mezcladas con el murmullo constante del mar, creaban una sensación de alegría y bienestar que parecía envolver toda la propiedad. «Me alegra tanto que la tengan aquí, en este lugar», dijo Nam, acariciando la cabeza de la bebé. Sarocha y Rebeca intercambiaron una mirada cómplice, sintiendo que la llegada de Nam reforzaba la sensación de familia, amistad y amor que la rodeaba. Song, tranquila entre sus brazos, cerraba los ojos mientras el sonido de las olas la arrullaba, como si reconociera la protección y la seguridad que la envolvían. Al caer la tarde, Nam se despidió con promesas de regresar pronto. Mientras el coche desaparecía por la carretera costera, Rebeca y Sarocha se quedaron abrazadas en la terraza, contemplando cómo el sol se reflejaba en el mar y en la arena. «Amor», susurró Rebeca, apoyando la cabeza en el hombro de Sarocha. «Estos días han sido perfectos. Estoy segura de que cada mañana frente al mar será igual de especial». «Sí», respondió Sarocha, acariciando suavemente la mejilla de Rebeca. «Y ahora tenemos a Song con nosotras. Cada risa,
Cada gesto, cada sueño, todo se queda aquí, en nuestro hogar. Frente al mar, seguras y juntas. Esa noche, mientras las estrellas comenzaban a brillar y las olas seguían su vaivén constante, las tres se acurrucaron en la cama grande de la habitación principal. Song, entre ellas, sus manos entrelazadas y sus corazones latiendo al unísono, la sensación de plenitud era completa. Por primera vez, Rebecca y Sarocha entendieron que habían creado algo más que un hogar. Habían construido un refugio de amor, cuidado y felicidad, donde cada día sería un regalo frente al mar. Durante los siguientes momentos se dedicaron a contemplar a Song, cada pequeña respiración, cada parpadeo, cada movimiento de sus manitas diminutas, mientras la brisa marina entraba por los ventanales abiertos. La tranquilidad se sentía en cada rincón. El sonido del mar, la luz de la luna reflejada en la arena, los susurros de amor y las risas suaves de las madres. Song parecía comprender que estaba rodeada de seguridad, cariño y un amor que la acompañaría toda la vida. Capítulo 54. Cierre y soledad. La ciudad de Bangkok seguía vibrante y ruidosa, pero para Irin todo parecía apagado. Su apartamento, antes lleno de planes, risas y sueños compartidos, ahora le resultaba un espacio frío y vacío. Se sentó en el borde de la cama, con las manos apoyadas sobre las piernas, mirando la ciudad que se extendía más allá del ventanal. Ningún sonido de tráfico, ninguna luz de neón lograba despertar en ella algo que no fuera un hueco que le quemaba por dentro. Cada calle iluminada parecía burlarse de sus decisiones, recordándole la distancia que había creado entre ella y Rebecca. El recuerdo de Rebecca llenaba cada rincón de su mente. No había conversación, ni gesto, ni objeto que no la recordara. Y con cada recuerdo, una culpa abrumadora se hacía presente. No había nadie más a quien culpar. Cada decisión, cada distracción, cada sueño egoísta que la había apartado de la vida que podría haber tenido con Rebecca, parecía ahora una condena que la mantenía despierta noche tras noche. Recordó aquellas tardes en que la veía perderse en sus libros y proyectos, mientras ella prefería fiestas, viajes y aventuras que la apartaban de todo lo que verdaderamente importaba. Todo fue mi culpa, susurró Irin, mientras sus lágrimas caían silenciosas sobre las manos. Mi desinterés, mis aventuras, mi ambición, todo me alejó de ella. Y ahora nunca volverá. Se levantó recorriendo el apartamento con pasos lentos, casi ceremoniales. Cada mueble, cada objeto parecía cuestionarla. ¿Cómo permitiste que esto pasara? Sus zapatos, sus bolsas, las cartas olvidadas en la mesa. Todo se sentía pesado, cargado de reproche. Su carrera, sus salidas con amigos, sus proyectos personales, todo se sentía vacío, inútil. Todo lo que alguna vez había pensado que la definía carecía ahora de sentido sin Rebecca. Incluso la música que antes la hacía sonreír ahora resonaba hueca, sin vida. Durante horas se dejó arrastrar por la nostalgia y el arrepentimiento. Recordó los momentos felices que habían compartido, los planes que nunca se cumplieron, las conversaciones que quedaron inconclusas, los abrazos que pospuso por distracciones banales. Y mientras el cielo de Bangkok comenzaba a oscurecerse, Irin sintió una certeza dolorosa. No podía seguir aquí. La ciudad le recordaba demasiado a todo lo que había perdido. Cada esquina, cada café, cada parque era un espejo de su culpa, un recordatorio de que había dejado escapar la oportunidad de su vida. Decidió que era hora de irse, de dejar Bangkok atrás y buscar un lugar donde pudiera reconstruirse, aunque fuera lentamente, aunque fuera sola. Chiang Mai era la opción más cercana, el refugio donde todavía tenía familia, donde los recuerdos no estarían tatuados en cada calle, en cada esquina. Allí podría cerrar este capítulo de su vida y enfrentar por fin la realidad que había estado evitando. Rebecca no volvería. Era un duelo que debía aceptar, aunque le rompiera el corazón. Empacó lo esencial, dejando atrás recuerdos que dolían demasiado para conservar. Cada objeto que depositaba en la caja era un pedazo de su pasado que aceptaba soltar, un gesto silencioso de despedida. Los regalos, las fotos, las cartas nunca enviadas. Todo se mezclaba entre lágrimas y un alivio extraño que la abrazaba con suavidad. Mientras cerraba la última maleta,
Una mezcla de alivio y tristeza la invadió. Era el fin de un ciclo, pero también el inicio de un camino donde la culpa seguiría presente, pero quizás, con el tiempo, menos punzante. Antes de salir, se detuvo frente al ventanal una última vez. La ciudad brillaba con miles de luces, pero ninguna podía iluminar el vacío que sentía. Respiró profundo, como intentando absorber lo que quedaba de coraje y fuerza, y murmuró: «Adiós, Bangkok. Adiós, Rebecca. Nunca volveré, pero al menos puedo seguir adelante». Con pasos firmes y un corazón pesado, Irin cerró la puerta de su apartamento. El sonido del clic del seguro resonó como un punto final. Mientras se alejaba, no miró atrás. Cada kilómetro que recorría la acercaba a Chiang Mai, y con ello a la aceptación de que algunas personas marcan la vida para siempre, incluso cuando ya no están a nuestro lado. Durante el trayecto, los recuerdos se mezclaban con pensamientos sobre lo que había perdido. Recordó cómo Rebecca siempre la había mirado con ternura y paciencia, cómo había intentado enseñarle a priorizar lo importante, cómo su amor había sido constante a pesar de sus descuidos. Cada imagen que cruzaba su mente la golpeaba con fuerza, pero también le enseñaba algo. La vida no se repetía y algunos errores eran irreversibles. Irin sabía que el dolor no desaparecería, pero por primera vez en mucho tiempo sintió que podía respirar, que podía, de alguna manera, volver a ser ella misma, que su vida seguiría, aunque sin Rebecca, aunque con cicatrices profundas que tardarían en sanar. Y aunque la culpa no la abandonara, comprendió que debía transformarla en algo que la hiciera más consciente, más humana, más capaz de valorar lo que tenía delante. El paisaje cambió mientras el tren avanzaba hacia el norte. Las luces de la ciudad dieron paso a campos verdes, ríos que serpenteaban entre montañas y aldeas que despertaban con el sol. La luz del amanecer empezaba a iluminar los picos de Chiang Mai, y con cada kilómetro, Irin sentía que cerraba definitivamente el capítulo más doloroso de su vida. La nostalgia seguía presente, pero ahora acompañada de una sensación de posibilidad. El futuro seguía siendo incierto, pero por primera vez en meses, la posibilidad de reconstruirse no le parecía imposible. Podría equivocarse aún, podría llorar, pero ya no habría cadenas que la mantuvieran prisionera de un pasado que no podía cambiar. Las montañas, los ríos y los primeros rayos de sol parecían susurrarle que podía recomenzar, que aunque el amor de Rebecca había quedado atrás, la vida todavía ofrecía caminos por explorar, y que alguna forma de paz y reconciliación consigo misma era posible. Irin cerró los ojos, dejando que el viento entrara por la ventana del tren y le acariciara el rostro. Por primera vez, respiró sin culpa aplastante. Por primera vez, permitió que un hilo de esperanza se filtrara entre la tristeza. El viaje hacia Chiang Mai no era solo físico. Era el comienzo de un viaje interior, uno que la llevaría a aceptar la pérdida, honrar lo vivido y algún día aprender a vivir de nuevo. Capítulo 55. Primer cumpleaños de Song y la vida frente al mar. El amanecer llegó suave y cálido, con el murmullo de las olas saludando el inicio de un día especial. El sol de Pattaya se alzaba con fuerza, tiñendo de dorado la terraza de la casa frente al mar, y las primeras luces se reflejaban en el agua calma, como si el propio océano quisiera participar en la celebración. La brisa marina entraba por las ventanas abiertas, mezclándose con los aromas de pasteles recién horneados, flores tropicales y el dulce olor a fruta que invadía el aire. Rebecca, descalza, caminaba de un lado a otro ajustando los últimos detalles de la decoración. Globos blancos y celestes en la terraza, guirnaldas de flores en la pérgola y una mesa larga con dulces preparados para los niños. Song, sentada en su sillita, balbuceaba feliz, agitaba sus manitas y pateaba con energía, como si entendiera que ese día era solo para ella. «No puedo creer que ya tenga un año», dijo Rebecca con la voz cargada de emoción, acariciando la mejilla de su hija. «Parece que fue ayer cuando la teníamos por primera vez entre nuestros brazos». Sarocha apareció desde la cocina, donde había estado preparando los últimos detalles del almuerzo. Llevaba el cabello recogido y un vestido ligero que se movía con el viento. Se inclinó para besar a Rebecca y luego a Song, dejando su palma en la espalda de su hija.
Ha crecido tan rápido, y mira cómo todos los que queremos están aquí para celebrar con nosotras, respondió con una sonrisa que mezclaba orgullo y ternura. Este día será inolvidable. Pronto comenzaron a llegar los invitados. Amigos que habían hecho en Pattaya, vecinos con hijos pequeños, todos trayendo pequeños obsequios y sonrisas radiantes. La casa se llenó de vida. Risas de niños corriendo por la terraza, voces de adultos intercambiando anécdotas y el sonido de los juguetes rodando por el piso. El ambiente era cálido y familiar, como si ese lugar hubiera estado destinado siempre para acoger celebraciones felices. Nam llegó poco después, con los ojos brillando de emoción y un paquete cuidadosamente envuelto entre las manos. Abrazó primero a Sarocha, luego a Rebecca, y por último se inclinó hacia Song. «Feliz cumpleaños, pequeña Song», exclamó. «No puedo creer que ya estés cumpliendo un año». Song sonrió y extendió su manita como si reconociera la voz de Nam. Rebecca se sintió conmovida al ver esa conexión, y su corazón se llenó de gratitud. Nam acarició la cabecita de Song, quien parecía fascinada con el pañuelo colorido que ella llevaba en el cabello. La mañana se convirtió en una fiesta. Los niños jugaron en la arena mientras los adultos se relajaban en la terraza, compartiendo comida y bebida. Sarocha se encargaba de que todos estuvieran cómodos, mientras Rebecca no se separaba demasiado de Song, disfrutando de verla explorar el mundo a su alrededor. Era un día simple, pero para ella significaba todo. Llegó el momento de cantar el cumpleaños. Song, con un pequeño gorrito de fiesta, miraba la vela encendida con fascinación. Rebecca y Sarocha entonaron la canción, y Nam ayudó a la bebé a dar un golpecito sobre el pastel, provocando risas generales. Entre fotos, aplausos y abrazos, la celebración quedó grabada en la memoria de todos los presentes. El atardecer llegó lentamente, tiñendo el cielo de tonos anaranjados y rosados. Los invitados comenzaron a despedirse, dejando la casa en silencio, con la luz suave de la tarde entrando por las ventanas abiertas. Song, agotada de tanta emoción, cayó dormida en brazos de Rebecca mientras ella la mecía suavemente. La llevaron a su habitación, la arroparon y permanecieron un momento mirándola dormir. «Es perfecta», murmuró Rebecca. «Este día ha sido más hermoso de lo que imaginé». Sarocha le acarició el rostro y sonrió. «Y aún no termina», susurró con una chispa de picardía en los ojos. Cuando cerraron la puerta de la habitación, la atmósfera de la casa cambió. El silencio era casi absoluto, roto solo por el sonido lejano de las olas. Sarocha tomó la mano de Rebecca y la llevó a la habitación principal. «Ahora sí», dijo en voz baja. «Sin llantos, sin interrupciones. Solo nosotras». Rebecca soltó una risa suave, dejándose guiar, y sus labios se encontraron en un beso lento, cargado de todo el deseo contenido de las últimas semanas. Las risas se mezclaron con los suspiros mientras dejaban atrás la ropa y las tensiones del día. La brisa entraba por la ventana abierta, acariciando sus cuerpos y trayendo el aroma del mar. Cada caricia era un reencuentro, cada beso una confirmación. Rebecca recorrió con las manos la espalda de Sarocha, mientras ésta la recostaba suavemente sobre la cama. El mundo se redujo a la habitación, al roce de piel contra piel, a los latidos acelerados. Las risas se convirtieron en suspiros, los suspiros en gemidos ahogados. Era un acto de amor, de complicidad, de alivio, como si ambas quisieran grabar en sus cuerpos la felicidad que sentían. «Te amo», susurró Rebecca entre jadeos. «No quiero interrupciones esta noche». Sarocha respondió con un beso profundo, una promesa silenciosa de que ese momento era solo suyo. Cuando por fin quedaron exhaustas, se quedaron abrazadas, sudorosas y felices, con la respiración acompasada. El sonido del mar parecía celebrar con ellas. Afuera, el cielo se oscurecía lentamente, llenándose de estrellas. «Nunca me cansaré de esto», murmuró Sarocha con la voz adormilada. «Ni yo», respondió Rebecca acariciando su cabello. Frente al mar, juntas, siempre. La casa quedó en calma, y en el centro de ese pequeño universo dormía Song, ajena al amor que sus madres acababan de renovar. Era el final perfecto para el día en que celebraron su primer año de vida. Un día de ternura, de familia y de pasión,
que sellaba la certeza de que todo lo que habían construido en ese rincón del mundo era para siempre. Capítulo 56. Rutinas frente al mar. Los días siguientes a la celebración del cumpleaños de Song trajeron consigo una calma distinta, como si el ambiente mismo de la casa se hubiera impregnado de una nueva energía. La casa frente al mar parecía más viva que nunca, como si las risas, abrazos y voces del cumpleaños se hubiesen quedado atrapadas en las paredes, vibrando en cada rincón. Cada mañana el sonido de las olas se filtraba por la ventana del cuarto y mezclaba con el balbuceo de Song, que comenzaba a descubrir el mundo con sus primeras palabras. Rebeca despertaba despacio, aún con el cuerpo algo adolorido de las carreras del día anterior, y lo primero que veía era el rostro de su hija, sonriendo o moviéndose entre las mantas. Esa imagen se había convertido en su nuevo amanecer favorito. El cuarto de Song, lleno de colores suaves, cortinas que dejaban pasar la luz y peluches que Nam había ido regalando en cada visita, parecía un pequeño santuario. Sarocha salía temprano cada mañana. Se vestía en silencio para no despertar a las dos mujeres de su vida, pero siempre se detenía unos minutos en el cuarto de Song antes de irse. «Vuelvo en la tarde, mis amores», susurraba, inclinándose para besar a su hija en la frente y acariciar el cabello desordenado de Rebeca. En la clínica los días eran intensos. El olor a desinfectante, el bullicio de las enfermeras, las emociones de las futuras madres, todo formaba parte de una rutina que la llenaba de propósito. A veces un parto de emergencia la hacía regresar tarde y agotada, pero aún así siempre se aseguraba de entrar al cuarto de Song, aunque fuera solo para mirarla dormir unos minutos antes de ir a la cama. Aquello le recordaba por qué hacía lo que hacía. Mientras tanto, Rebeca había convertido la terraza en su oficina improvisada. La brisa marina le refrescaba el rostro y el murmullo de las olas parecía marcar el ritmo de las palabras que iban saliendo en la pantalla de su portátil. Su nueva novela comenzaba a tomar forma. Un relato sobre amor y renacimiento que, inevitablemente, llevaba mucho de su propia historia. Muchas veces escribía con Song dormida en su regazo o gateando alrededor, jugando con las conchas y caracoles que Rebeca recogía para distraerla. Había aprendido a reconocer los momentos de quietud como tesoros. Cuando Song dormía la siesta, escribía. Cuando la niña reía o reclamaba atención, cerraba el computador y se entregaba por completo a la maternidad. «Esta también será tu historia», le susurraba a su hija mientras le acariciaba la espalda. «Para que sepas cuánto te amamos desde el principio y que todo lo que hacemos es por ti». En las tardes, cuando Sarocha volvía, la casa cobraba un aire diferente. Song gateaba hasta la puerta en cuanto escuchaba las llaves y extendía los brazos con emoción, y el cansancio de Sarocha parecía disiparse con un solo abrazo de su hija. Habían construido un círculo de amistades en el vecindario. Otras familias jóvenes con niños pequeños que se reunían al caer la tarde para que los niños jugaran en la playa. Entre charlas y risas, compartían comidas sencillas, juegos de pelota y planes para futuros paseos. No todo era idílico. Había días en que el cansancio acumulado pasaba factura. Noches en que Song lloraba sin razón aparente, y el sueño interrumpido las volvía irritables. «Yo la alcé anoche», gruñía Sarocha con voz somnolienta. «Y yo pasé toda la mañana escribiendo con ella en brazos», replicaba Rebeca, luchando por mantener la calma. Pero las discusiones eran breves. Bastaba que Song soltara una risa repentina o las mirara con esos ojos enormes para que ambas olvidaran la tensión. Con el tiempo habían aprendido a turnarse mejor, a comunicarse más y a apoyarse sin resentimientos. Ser madres las había obligado a crecer, no solo como pareja, sino como personas. Los fines de semana se convirtieron en pequeños rituales que esperaban con ansias. Paseos en bicicleta por la costanera, desayunos prolongados en la terraza con jugo de frutas frescas, tardes de arena y agua salada, viendo a Song explorar el mundo con curiosidad. Había algo terapéutico en verla descubrir el mar, tocar la arena y reír cuando las olas le mojaban los pies. Al caer la noche, la rutina era otra. Baño tibio para Song, canciones de cuna que Rebeca inventaba en el momento, y luego un rato a solas para ellas en la terraza. A veces solo se quedaban en silencio, mirando el mar iluminado por la luna.
Otras hablaban de futuros planes. Una segunda hija tal vez, viajes, proyectos profesionales. Nunca pensé que podríamos tener algo tan bonito, confesó Rebeca una de esas noches, con una copa de vino entre las manos. Yo tampoco, respondió Sarocha, recostando la cabeza en su hombro. Pero me gusta quién soy aquí, contigo. Me gusta lo que hemos construido y no quiero que termine nunca. Rebeca sonrió, sintiendo que esas palabras eran un sello de todo lo que habían trabajado para llegar hasta allí. Pattaya no era solo un refugio. Era el lugar donde estaban echando raíces, donde se habían atrevido a empezar de nuevo y donde estaban aprendiendo a ser familia. La brisa movía suavemente las cortinas y el sonido del mar parecía arrullarlas a ambas. En ese instante, abrazadas en silencio, agradecieron por esa vida simple, imperfecta y profundamente feliz que ahora podían llamar suya. Capítulo 57. Primer día de clases y nuevos sueños. 4 años habían pasado desde que Song llegó a sus vidas, y la casa frente al mar en Pattaya se había transformado en un verdadero hogar. Los días ya no eran solitarios ni silenciosos. Cada rincón estaba lleno de dibujos pegados con cinta, de juguetes olvidados en el suelo, de pequeños zapatos junto a la puerta. La vida de Sarocha y Rebeca giraba alrededor de esa niña que había llegado a unirlas aún más, que les enseñaba todos los días nuevas formas de amar. Aquel amanecer fue distinto. Song se había levantado antes que nadie, la emoción brillando en sus ojos. Era su primer día de clases, y para ella no había lugar para el miedo. Había soñado durante semanas con la escuela, con nuevos amigos, con contarles a todos que tenía 2 mamás. Rebeca la encontró en su habitación, sentada en la cama con el uniforme ya puesto y los pies colgando, incapaz de quedarse quieta. «Mi amor, todavía falta 1 hora», rió Rebeca, sentándose a su lado y dándole un beso en la mejilla. «Pero no quiero llegar tarde», respondió Song, abrazando su pequeña mochila con fuerza. Sarocha entró con el cepillo en la mano. «Ven aquí, pequeña impaciente», dijo con ternura, sentándola en un taburete para peinarla. «Hoy te haré las mejores trenzas de tu vida». Mientras Sarocha peinaba con cuidado y Rebeca revisaba por 4ª vez que la lonchera tuviera todo, se sintieron orgullosas de lo que habían construido. En silencio, Rebeca pensó que esos eran los momentos que había soñado en los días más oscuros de su pasado. Una rutina sencilla, una familia, un futuro que podía mirar sin miedo. El trayecto a la escuela estuvo lleno de canciones inventadas por Song y de risas. Rebeca, desde el asiento del copiloto, no dejaba de girarse para mirarla. La veía crecer cada día, pero aquella mañana le pareció más alta, más madura, con un brillo especial en los ojos. La escuela estaba llena de padres y madres intentando calmar a sus hijos, algunos llorando, otros negándose a soltar la mano. Pero Song caminó segura, observando todo con curiosidad. Saludó a la maestra con una sonrisa amplia, y luego se giró hacia ellas para despedirse. «Vuelvan después sí», pidió, como si solo necesitara la confirmación de que seguirían ahí. Siempre susurró Rebeca, inclinándose para abrazarla con fuerza, conteniendo las lágrimas. «Te amamos, princesa», añadió Sarocha, dándole un beso en la frente. La vieron entrar al aula, pequeña y decidida, y se quedaron unos segundos más de lo necesario mirando la puerta cerrarse. El regreso a casa fue silencioso. El coche, que siempre sonaba a canciones infantiles, estaba en un extraño silencio. La casa les pareció enorme y demasiado ordenada sin los pasos de Song. Rebeca preparó café, pero apenas lo probó. Se quedó en la terraza mirando el mar, con la taza entre las manos. «Es ridículo», dijo finalmente con una sonrisa triste. «Ella está feliz, y nosotras aquí sufriendo». «Supongo que es parte de ser mamás», respondió Sarocha, dejándose caer a su lado y entrelazando sus dedos con los de ella. «La dejamos volar un poquito. Aunque duela». Intentaron continuar con el día, pero ni Sarocha pudo concentrarse en sus casos de la clínica, ni Rebeca escribir una sola línea. Cada media hora, una de las dos revisaba el teléfono, como si fuera a llegar un mensaje urgente de la escuela. Llegaron a recogerla antes de tiempo y esperaron con ansias la salida. Cuando Song apareció, corrió hacia ellas con los brazos abiertos, hablando sin parar de todo lo que había hecho. Los dibujos que había coloreado,
los nuevos amigos, las canciones. Fue el mejor día de mi vida, dijo mientras subía al coche, y ambas rieron aliviadas. De regreso en casa, Song siguió hablando hasta quedarse dormida en el sofá, agotada por la emoción. Rebeca la llevó en brazos a su habitación, la arropó, y se quedó unos segundos observando su respiración tranquila. Esa noche, con la niña profundamente dormida, la casa recuperó el silencio. Rebeca y Sarocha se sentaron en la terraza, cada una con una copa de vino, observando el cielo despejado y el reflejo de la luna sobre el mar. «Hoy me di cuenta de algo», dijo Rebeca, rompiendo el silencio mientras jugaba con el borde de la copa. «Nuestra bebé ya no es tan bebé». Sarocha la miró, intuyendo a dónde iba esa confesión. «¿Estás pensando lo mismo que yo?», preguntó con una sonrisa suave. Rebeca asintió sin apartar la vista del mar. «Quiero que tenga un hermano o una hermana. Quiero volver a sentir esto, la espera, la ilusión, el caos hermoso de criar juntas». Sarocha se quedó pensativa, dejando que las palabras calaran en ella. Desde hacía meses había sentido el mismo anhelo, pero lo había guardado en silencio, temiendo que Rebeca no quisiera aún. «¿Quieres que seas tú quien lo lleve?», preguntó tomando la mano de su esposa con delicadeza. «Sí», respondió Rebeca con seguridad. «Y me encantaría que fuera tuyo biológicamente». La emoción en el rostro de Sarocha fue imposible de ocultar. La idea de ver a Rebeca embarazada de nuevo, de acompañarla en cada etapa, la llenó de ternura y deseo. «Entonces tenemos un nuevo proyecto juntas», susurró. «Otro sueño que cumplir». Se abrazaron, riendo en voz baja para no despertar a Song. Esa risa compartida, cómplice, fue una promesa silenciosa de que estaban listas para lo que viniera. Mientras la brisa marina jugaba con su cabello, Rebeca apoyó la cabeza en el hombro de Sarocha y cerró los ojos, imaginando un futuro lleno de risas infantiles, juguetes por todas partes y noches sin dormir, pero también de amor multiplicado. «Estamos listas», murmuró. «Más que listas», respondió Sarocha, besándole la sien. «Vamos a hacerlo juntas». Levantaron sus copas e hicieron un brindis bajo el cielo de Pattaya, por el hijo que aún no existía, pero que ya se sentía parte de su familia. En ese instante, el mar, la casa y la noche fueron testigos del inicio de una nueva etapa en sus vidas. Capítulo 58. Esperando al hermanito. Había pasado un año desde aquella noche en la terraza en que Rebeca y Sarocha se prometieron traer otra vida al mundo. Desde entonces los días se habían ido llenando de ilusión, de planes y de momentos que parecían pequeños, pero que para ellas eran enormes. Ahora, con 8 meses de embarazo, Rebeca llevaba en su vientre la promesa de ese sueño cumplido. Su silueta redondeada era un recordatorio constante de que pronto, en esa casa frente al mar, habría un nuevo llanto, un nuevo par de manos diminutas y un nuevo corazón latiendo. La casa entera parecía haber cambiado de atmósfera. Cada rincón vibraba de emoción, como si el mar mismo acompañara la espera. En la habitación contigua a la de Song, la cuna nueva estaba preparada, con sábanas suaves de colores claros que Sarocha había escogido con cuidado. La ropa del bebé estaba ordenada en pequeños cajones, perfumada con el mismo aroma que usaron para Song en sus primeros días, como si quisieran que los dos compartieran ese mismo inicio. Los peluches que Song había elegido descansaban sobre la cuna, esperando su turno para ser abrazados. Song era sin duda la más entusiasmada de la casa. Desde el día que supo que iba a ser hermana mayor, había asumido el papel con una seriedad y una dulzura que sorprendía a ambas madres. Cada noche se acercaba al vientre de Rebeca para hablarle al bebé, apoyando la mejilla sobre la piel tibia. «Hola, hermanito», susurraba, casi en secreto, como si fuera su momento especial. «Te estamos esperando. Yo voy a enseñarte a dibujar, a correr en la playa y a construir castillos de arena». Algunas veces, justo después de hablarle, el bebé respondía con una patadita, y Song se echaba a reír. «¿Ves? ¿Me escuchó?», decía con los ojos brillantes de emoción, como si el hermanito le hubiera contestado de verdad. Por las noches se empeñaba en dormir en la cama grande. Se acurrucaba entre ellas, abrazando la barriga de Rebeca con fuerza. «Tiene que saber que yo estoy aquí», decía muy seria, con la voz llena de convicción. «No quiero que piense que está solo».
Sarocha y Rebeca se miraban por encima de su cabecita, divertidas y enternecidas a la vez. Era imposible no emocionarse con el amor que Song ya le tenía a su hermano. Sarocha se había convertido en la guardiana de la casa y de su esposa. Desde que el embarazo entró en el tercer trimestre, no dejaba que Rebeca cargara nada, ni siquiera las bolsas de la compra. Ella se encargaba de las comidas, de limpiar, de organizar la casa para que Rebeca pudiera descansar. Incluso había aprendido a preparar los postres favoritos de Rebeca, para que tuviera un antojo menos del cual preocuparse. «Amor, estoy embarazada, no inválida», decía Rebeca, riendo mientras la veía correr de un lado a otro para alcanzarle hasta el vaso de agua antes de que ella se levantara. «No me importa», respondía Sarocha, poniéndole el vaso en las manos. «No quiero que te esfuerces. Ya haces suficiente llevando a nuestro hijo». Cada vez que Sarocha decía «nuestro hijo», Rebeca sentía un calor en el pecho. Había algo profundamente reconfortante en escucharla, algo que la hacía amarla aún más. Las tardes se habían convertido en un ritual de espera. Rebeca se sentaba en la terraza con Song, las dos dibujando o leyendo cuentos para el bebé. El sonido del mar era el acompañamiento perfecto, y Song solía pedirle a Rebeca que leyera en voz alta para que su hermanito pudiera escuchar desde la barriga. Al atardecer, Sarocha regresaba de la clínica y se unía a ellas, masajeando suavemente la espalda de Rebeca o acariciando su vientre mientras Song, emocionada, usaba un pequeño estetoscopio de juguete para escuchar al bebé. «Sigue fuerte», decía Sarocha con una sonrisa de alivio, igual de inquieto que su hermana en esta etapa. No todas las noches eran fáciles. Había momentos en que Rebeca se sentía torpe, cansada, hinchada, y el sueño la vencía temprano. Esas noches, Sarocha se quedaba despierta, simplemente observándola dormir, con una mano sobre su vientre. Era como si quisiera grabarse en la memoria cada detalle de esa imagen. La respiración tranquila de Rebeca, el movimiento suave bajo la piel, la sensación de que, por unos minutos, el mundo estaba en calma. Song, mientras tanto, se había convertido en la mayor planificadora de la casa. Había elegido el color de las cortinas para el cuarto del bebé, los cuentos que le leerían de noche y hasta el primer juguete que le regalaría. «¿Cuándo podrá jugar conmigo?», preguntaba, sentada en el regazo de Rebeca mientras la acariciaba. «Primero tendrá que crecer un poquito», respondía Rebeca besándole el cabello. «Pero tú podrás ayudarme a cuidarlo desde el primer día». «Sí», exclamaba ella, como si le hubieran confiado la misión más importante del mundo. Incluso las noches de tormenta se habían vuelto mágicas. Cerraban todas las ventanas, apagaban las luces y se acurrucaban juntas en la cama. Song escuchaba los truenos con atención, mientras Sarocha y Rebeca se tomaban de la mano en silencio, pensando en lo poco que faltaba para que hubiera un pequeño más allí, entre ellas. Aunque los nervios aumentaban a medida que se acercaba la fecha del parto, también había una paz que no habían sentido en el embarazo de Song. Era como si el mar, testigo de todos sus comienzos, las envolviera en una promesa silenciosa de que todo saldría bien. «Ya casi lo tenemos con nosotras», susurró Rebeca una noche, acariciando su vientre mientras Sarocha apoyaba la cabeza allí para sentir los movimientos. «Y yo ya lo amo», respondió Sarocha con voz queda. A los tres. Se quedaron así, en un silencio lleno de significado. Madre e hija, abrazadas en esa espera dulce y tensa a la vez, soñando con el cuarto corazón que pronto latiría en la casa frente al mar. Capítulo 59. El día que llegaste a nuestras vidas. El amanecer llegó con un cielo limpio, casi dorado, como si supiera que sería un día especial. La luz entraba suave por la ventana de la habitación, tiñendo de calor las sábanas, cuando Rebeca se despertó con una contracción distinta, más profunda que las de las últimas semanas. No fue solo dolor. Fue como una ola que empezó en la base de su espalda y se expandió hacia su vientre, dejándole sin aliento. Por un instante se quedó inmóvil, la mano sobre su barriga abultada, sintiendo el movimiento de su hijo, que parecía responderle con un pequeño giro, como si también supiera que había llegado su momento. «Sarocha», susurró, tocándole suavemente el brazo.
Sarocha despertó de inmediato como si hubiera estado durmiendo con un oído alerta desde hacía semanas. Su expresión cambió al instante, de sueño a concentración. Se incorporó de golpe, tomó la mano de Rebeca y la miró a los ojos. «¿Es ahora?», preguntó con la voz baja pero cargada de emoción. Rebeca asintió, respirando hondo para controlar la siguiente contracción. «Sí, creo que sí». En segundos, Sarocha ya estaba de pie, revisando la maleta que llevaba lista junto a la puerta desde hacía días. Mientras tanto, Song apareció en el umbral, despeinada, en pijamas y con su peluche favorito en brazos. «¿Ya?», preguntó con los ojos muy abiertos, casi incrédulos. Rebeca sonrió, aunque su rostro estaba tenso por el dolor que volvía. «Ya, princesa. Hoy conocerás a tu hermanito». Song dejó escapar un gritito de emoción y corrió a abrazarlas. Sarocha se agachó para explicarle que debían salir rápido, pero que ella estaría con ellas todo el tiempo. La niña asintió con seriedad, como si le hubieran encomendado una gran misión. El trayecto hasta la clínica fue silencioso al principio, solo interrumpido por las respiraciones profundas de Rebeca y las instrucciones suaves de Sarocha, que conducía con una mezcla de calma y urgencia. Song iba en el asiento trasero, agarrada de su mochila pequeña, las manos entrelazadas, mirando a su mamá con ojos atentos. Cada vez que Rebeca cerraba los ojos por una contracción, Song le enviaba un beso con la mano, como si eso pudiera ayudar. La clínica la recibió con su característico olor limpio, mezcla de desinfectante y algo metálico. Todo parecía brillar bajo las luces blancas. Una enfermera reconoció a la familia y las llevó directo a la sala de parto. Rebeca se recostó en la camilla, su respiración ya más agitada. Sarocha le tomó la mano y no la soltó ni un segundo. «Estoy aquí», amor, le susurraba, acariciándole el cabello húmedo. Cada contracción era una ola que la atravesaba entera, una mezcla de dolor y de fuerza que la conectaba con algo primitivo, casi sagrado. Sarocha, a pesar de su preocupación, no podía dejar de admirarla. Rebeca era luz y vida, incluso en medio de ese esfuerzo titánico. Song esperaba en la sala contigua junto a una enfermera que ya la conocía porque su madre, Sarocha, trabajaba allí. La niña se sentó en un sillón demasiado grande para ella, con los pies colgando, abrazando su peluche contra el pecho. Miraba de vez en cuando hacia la puerta, escuchando los pasos de los médicos, los murmullos y el sonido lejano de las voces. «¿Mamá va a estar bien?», preguntó con un hilo de voz, temiendo la respuesta. «Va a estar muy bien», le aseguró la enfermera con una sonrisa cálida. «Y cuando salga traerá a tu hermanito». Song asintió apretando su peluche con más fuerza, repitiéndose esas palabras como un mantra. Dentro de la sala el tiempo parecía suspendido. Rebeca jadeaba, aferrada a la mano de Sarocha, que no se movía de su lado. El médico daba indicaciones, las enfermeras preparaban todo con precisión. «Lo estás haciendo increíble», susurró Sarocha, inclinándose para besar su frente. «Ya casi está aquí». Y entonces llegó el instante. Una última contracción, un último empuje, y un llanto agudo rompió el silencio de la sala. El sonido fue tan poderoso que hizo que las lágrimas brotaran de inmediato de los ojos de ambas. El médico depositó al bebé sobre el pecho de Rebeca, y en un segundo todo el dolor se desvaneció. Era pequeño, tibio, con la piel enrojecida y el cabello húmedo pegado a la cabeza. Movió las manitas en el aire y Rebeca sintió que el corazón se le expandía hasta doler. «Hola, mi amor», susurró, tocándole la espalda con manos temblorosas. Sarocha besó primero la frente de Rebeca, y luego la cabeza del bebé, dejándose ir al llanto que había estado conteniendo. «Bienvenido a casa, pequeño». Minutos después, cuando Rebeca ya estaba en la habitación, Song entró despacio, caminando de puntillas, como si temiera interrumpir algo sagrado. Sus ojos se abrieron de asombro al ver a su hermanito en brazos de su mamá. «¿Puedo tocarlo?», preguntó en voz baja. Sarocha la alzó para que pudiera acercarse. Song extendió una mano tímida y acarició la mejilla del bebé con una delicadeza que hizo sonreír a ambas. «Es más pequeño de lo que pensé», dijo, pero sonrió con un orgullo que la hacía parecer mayor. «Dile hola», le animó Rebeca. «Hola, hermanito», dijo Song con solemnidad. «Soy Song, voy a cuidarte siempre».
Como si entendiera, el bebé abrió los ojos por un instante. La niña rió bajito, sorprendida. Sarocha, que no dejaba de mirarlas, sintió que el corazón le latía tan fuerte que parecía escucharse en toda la habitación. Esa noche, ya en silencio, con el bebé dormido entre ellas, Rebeca y Sarocha se tomaron de la mano. «Hoy todo volvió a empezar», susurró Rebeca. «Sí», respondió Sarocha acariciando el cabello de su esposa. «Somos 4 ahora». Miraron a su hijo que respiraba tranquilo, y al otro lado de la habitación Song dormía hecha un ovillo en el sillón, aferrada a su peluche, como si también entendiera que su mundo acababa de hacerse más grande. La casa frente al mar las esperaba, pero en ese instante la habitación de la clínica era su universo. Una familia completa, un ciclo nuevo que comenzaba. Capítulo 60. Los primeros días y la vida de 4. La casa frente al mar nunca había estado tan llena de movimiento. Las paredes parecían latir al ritmo de los llantos, risas y pasos de una familia que se estaba adaptando a un nuevo miembro. Rebeca había vuelto del hospital con su pequeño en brazos, envuelto en una manta suave, mientras Sarocha se encargaba de acomodar la habitación y asegurarse de que todo estuviera a mano. Pañales, toallas, biberones, mantas adicionales, ropa limpia, y hasta el pequeño termómetro de juguete que Song insistía en traer para ayudar al bebé. Song corría de un lado a otro, intentando comprender cómo encajaba en todo esto. Por momentos era la hermana más dulce y atenta. Acariciaba la cabecita del bebé, hablaba con él con voz suave, como si susurrarle secretos lo hiciera dormir mejor. Se sentaba a su lado, observando cada gesto, cada respiración, cada pequeño movimiento de sus manitas y pies, intentando anticipar sus necesidades. Pero también surgían destellos de celos. Cuando Rebeca sostenía al bebé durante más tiempo de lo que Song consideraba justo, la pequeña se cruzaba de brazos, fruncía el ceño y susurraba: «Es mío también». Sarocha, que había anticipado esas emociones, se acercaba a Song y la abrazaba, explicándole con ternura que todos en la familia tenían amor para dar, y que ella seguía siendo tan especial como siempre. Rebeca, por su parte, sonreía entre agotada y emocionada, mientras intentaba consolar al bebé y mantener la calma, balanceando en brazos al pequeño mientras acariciaba el cabello de Song. Las noches eran un caos hermoso. Las primeras semanas, el bebé no distinguía entre el día y la noche, y los llantos rompían el silencio en intervalos impredecibles. Sarocha y Rebeca se turnaban para alimentarlo, cambiar pañales y mecerlo hasta que volviera a dormirse. Muchas veces, Song se despertaba y entre bostezos pedía acurrucarse entre ellas, apoyando la cabeza en el pecho de su mamá o abrazando a Sarocha mientras escuchaba los pequeños llantos del hermano. Sus pequeños susurros y preguntas llenaban la habitación de ternura. «¿Por qué llora?» «Porque tiene hambre», susurraba Rebeca mientras acariciaba suavemente su espalda. «Le vamos a dar un biberón y volverá a dormir». Los días traían rutinas improvisadas, canciones de cuna frente al mar, paseos por la terraza con el bebé envuelto en brazos, momentos en que Song dibujaba a su hermano y lo mostraba orgullosa a sus madres. Cada gesto de ternura de la niña hacía que Rebeca y Sarocha se miraran, compartiendo sonrisas cómplices entre el cansancio y la alegría. Había tardes enteras de juegos con Song, mientras el bebé dormía plácido, y otras en que todas se sentaban juntas, mirando el mar y escuchando el arrullo de las olas, sintiendo que el mundo entero giraba a su propio ritmo familiar. Pero también había momentos de ajuste. Song reclamaba atención, se quejaba si el bebé dormía demasiado tiempo en brazos de otra, o insistía en participar en cada pequeño cuidado, aunque aún fuera demasiado pequeña para ayudar de verdad. Rebeca, agotada pero divertida, la incorporaba a los cuidados. Le daba una toalla suave para sostenerla cerca mientras Sarocha le cambiaba el pañal, o le dejaba pasar un dedo por la espalda del bebé mientras lo mecía. Cada interacción reforzaba el vínculo, y poco a poco Song comprendía su rol de hermana mayor, protectora, paciente y parte indispensable de la familia. Las mañanas se volvían un ritual de ternura. Sarocha se levantaba temprano para preparar el desayuno y supervisar a Rebeca, que aún necesitaba descanso por las noches de vigilia.
Song llegaba corriendo a la cocina con el pijama aún arrugado, abrazando a su peluche y preguntando por el hermanito. El aroma del café recién hecho y de las tostadas dorándose llenaba la cocina mientras las olas rompían suavemente en la playa cercana. Un telón de fondo perfecto para los primeros encuentros familiares de cada día. Se despertó, preguntaba con voz llena de entusiasmo. «Todavía duerme, pero en un rato desayunamos juntas», respondía Sarocha, mientras acariciaba la cabeza de la niña. «¿Quieres que te lea un cuento mientras esperamos?» «Sí», respondía Song, con la sonrisa más brillante que tenían. Entre risas, pañales y pequeñas discusiones por quién sostendría al bebé, la casa se llenaba de vida. Cada llanto del bebé era también un recordatorio de lo que habían construido juntas, y cada gesto de Song, una confirmación de que su familia seguía creciendo en amor y comprensión. Las siestas se convertían en momentos de complicidad. Sarocha recostada junto a Rebeca en el sofá, el bebé dormido entre ellas y Song acurrucada a su lado, abrazando su peluche y escuchando los suaves latidos del corazón de su hermanito. Se formaban pequeños remansos de paz en medio del caos, instantes que todas atesoraban como oro, conscientes de que cada día traía nuevas experiencias, pequeñas derrotas y grandes alegrías. Por las noches, cuando la calma finalmente caía, Rebeca y Sarocha se encontraban en la terraza, el bebé dormido junto a Song acurrucada a su lado, abrazando su peluche, mientras ellas miraban el mar iluminado por la luna, escuchando el susurro de las olas, y cada respiración parecía sincronizarse en un ritmo que solo una familia unida podía entender. «Nunca imaginé que seríamos 4 y que estaríamos así de felices», susurró Rebeca. «Yo tampoco», respondió Sarocha acariciando la espalda de Rebeca. «Todo este caos, estos llantos, estas risas, me hace sentir que todo valió la pena». Song suspiró mientras apoyaba la cabeza en el hombro de su mamá, y el bebé emitió un pequeño murmullo desde su cuna improvisada en la cama. La familia completa respiró al unísono, reconociendo que la llegada del nuevo miembro había transformado su mundo. Más ruido, más responsabilidades, más amor. Durante las semanas siguientes, cada día traía nuevas experiencias. El primer baño del bebé en la bañera pequeña, los primeros intentos de Song por cantarle canciones inventadas, los paseos por la playa con todos juntos y las risas que surgían cuando las olas mojaban los pies de la niña. Los llantos del bebé eran ahora parte de la melodía familiar, y cada gesto de cariño entre ellas recordaba que la vida compartida, con sus desafíos y su ternura, era el regalo más grande. Esa noche, frente al mar y bajo las estrellas, Rebeca, Sarocha, Song y el recién nacido dormían finalmente juntos, unidos en un abrazo invisible que prometía sostenerlas siempre. La vida a 4 había comenzado, con todos sus desafíos y alegrías, y el hogar frente al mar resonaba con la promesa de aventuras, descubrimientos y amor interminable. Epílogo. 20 años después. El hogar frente al mar. 20 años habían pasado desde aquel primer día en que Song llegó a sus brazos, y la casa frente al mar había sido testigo de los comienzos de la familia que Rebeca y Sarocha habían construido juntas. La casa se había transformado con el tiempo. El jardín florecía en colores vivos, con un pequeño huerto que Sarocha cultivaba con mimo. La terraza seguía dando al mar, donde cada amanecer parecía pintado para ellas. Rebeca y Sarocha caminaban por la playa, disfrutando del aire salino y del murmullo de las olas, recordando los días en que Song era apenas una bebé, y Kai, su hijo, había llegado después, llenando de alegría y caos la casa que ya sentían completamente suya. «¿Recuerdas cuando Song corría por la casa y Kai aún dormía en la cuna?», dijo Rebeca, sonriendo mientras tomaba la mano de Sarocha. «¿Cómo olvidarlo?», respondió Sarocha. «Parecían mundos diminutos en nuestro hogar, y ahora míralos. 2 jóvenes increíbles, llenos de sueños, de risas y de vida propia». Song, con su carácter decidido y dulce, discutía amistosamente con su hermano Kai, que había heredado la mezcla de curiosidad y humor de sus madres. Ambos corrían por la arena, mientras Rebeca y Sarocha los observaban, riendo, disfrutando de la alegría simple de verlos crecer. En casa la rutina había cambiado. Los desayunos eran más caóticos,
con historias compartidas, risas y algunas pequeñas disputas sobre quién se sentaba en qué lugar, pero todo impregnado de cariño. La terraza olía a pan recién horneado y café, y la brisa del mar hacía flotar los aromas de hierbas y flores cultivadas con dedicación por Sarocha. A veces siento que aún estamos empezando, dijo Rebeca, apoyando su cabeza en el hombro de Sarocha mientras observaban a los niños jóvenes por la playa. Que la vida todavía nos guarda sorpresas. Y siempre lo hará, respondió Sarocha. Pero por ahora, veamos lo que hemos construido. Todo esto, estas risas, este amor. Somos nosotras y ellos. Al caer la tarde, los jóvenes regresaron a la casa, llenos de arena y risas. Rebeca y Sarocha los recibieron con abrazos, sintiendo la plenitud de una familia formada por el amor constante y los desafíos superados juntas. Esa noche, la casa frente al mar quedó en silencio, y Rebeca y Sarocha se sentaron en la terraza, contemplando la luna reflejada sobre las olas. Recordaron todos los años de lucha, pasión, ternura y aventuras compartidas. 20 años y seguimos enamoradas, susurró Rebeca, entrelazando sus dedos con los de Sarocha. Más que nunca, respondió Sarocha. Hemos traído vida, hemos amado, hemos criado y aún nos queda tanto por disfrutar. Se abrazaron mientras la brisa marina acariciaba sus rostros. La familia dormía adentro, plena y segura. Y fuera, el océano parecía susurrarles que la vida siempre seguiría ofreciendo nuevas historias para vivir juntas. 20 años después, Rebeca y Sarocha seguían siendo el mismo amor sólido y vibrante de siempre, con Song y Kai casi adultos aprendiendo cada día de su ejemplo, y una casa frente al mar que guardaba todas las memorias de una vida compartida, llena de pasión, ternura y felicidad. Esta historia ya ha llegado a su final. No olvides suscribirte, darle me gusta, compartir y seguir disfrutando del canal.